Эти ейви халқын күндер алмаштыра. Табиғатқа соғана сыққандардың бәхетті сұраққа тарауы, юл транспорт вақиғаларының фажиғали тамамлануы, янғандар артуы, туристар еғалуының төп сәбәптерінің бірі тұтырқы хауа тұрышы. Хайыр, бар бәләне табиғат шарттарына япару да дұрыс түгіл. Күп көңілді сұрақтардың сәбәбі біз өзі біз қауіпсіздік сараларын инқар етуі біз. Хаумағыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсима Иштанова. Программабыздың қонағы Республика ғадаттан тыш хәлдәр буенча Дәүләт комитетының авария құтқару хезмәте құтқарусыһы Альфред Шәрифетдинов. Хаумағыз. Хаумағыз. Шулай итеп, көндәр ямқыр яуып үтүеннән күп кенә кызыксынучылар тәйтек, бәшмәкәрләргә сыгалар һәм кайбер соракта был сәяхәт, урманга сәяхәт күңелле тамлана. Һеҙҙең құтҡарыу хеҙмәтенә бәшмәкселәрҙе эҙләп сығарга тура килә. Бына ошондой юғалыуҙың сәбәптәре нимәлә икән, нисек уны булдырмаҫҡа? Кешеләр урманга бәшмәк артынан барганда бит инде улар беренсе әҙерләнергә тейешләр. Урманға сығу битне үзе тоже бер хәл. Әйбәт дип киенергә кәрәк, үзеңә йылы киемнәр киергә, итек аяғыңа. Шуны үзең менән нимә алырга кәрәк урманга сыгар алдынан? Шырпы, бысаҡ бит инде бәшмәк юсалар, бәшмәк, бысаҡ менән корзина ала бит инде. Шуны башка бер ни тураһында уйламайлар. Әтә сиратта хәүефһеҙлек ҡағиҙәләре буйынса шырпы алырға тейештәр тағыла нимәләр? Менә шырпы, фонарик алырға можно, шан свисток, һыҙыртҡыс, шан телефонығыҙ заряженный булырға тейеш 100%. Хәҙер бит инде кешеләр телефондар бит инде күп тигән күп бит инде. Ике телефон алһағыҙ да ишәй бетерәк була, берәүһе просто ебәрелмәгән килеш йөрөтһәгеҙ. Тоҡандырылмаған килеш әйе. Шунһылай һәйбәт була. Үҙегеҙ һәйбәт итеп кейенергә кәрәк бит инде. Шан сығыр алдынан үҙегеҙҙең эшләрегеҙҙе, ратняларҙы, яҡындарығыҙҙы, туғандарығыҙға әйтергә тейешһегеҙ. Менә шундай ваҡытта мин сығып китәмен урманға, бәшмәк йыйырға тип. Кискене ҡайтып бөтөрмөн, шунан шылтыратырбыҙ, ҡайтып бөттөм, бисәйбәт тип. Һәм ҡай тарафҡа юлланғанда әйтергә кәрәк. Ҡайһы ергә барғаныңды шуны әйтергә тейешһең инде. Башлыса бәшмәккә китеүселәр, улар кемдәр? Бәшмәккә китеп юғалыусылар ҡала кешеләреме, әллә ауыл кешеләреме? Улар бөтәһе лә ауылдан да бар, ҡаланан да бар. Тимәк, айырып ҡына әйтеп булмай. Һин бына был ерҙә тыуғанһың, һин ул ерҙе яҡшы беләһең, юғалмайһың тигән һүҙ түгел. Шундай хәлдәр дә булғаны бар. Шул ерҙә тыуған, ауылда тыуған кешеләр урманды мин беләмен тип сығып китәләр дә, ул бит инде бәшмәк йыйған ваҡытта кеше азартҡа кирип китә. Бер урында ултырып ала, шуны әйләнеп икенсе ергә борола тигән күк. Шуны шул ваҡытта ориентирҙы юғалта ла ҡуя. Һәм был осраҡта нимә эшләргә тәүсиратта? Шул ваҡытта нимә эшләргә? Ориентирҙы юғалттың икән, берсе тынысланырға кәрәк, сығып ҡарарға кәрәк, ҡайһынан һин килдең икән. Һин бит барып бәшмәк эҙләй биргәндә, үҙеңде эҙләргә тейешһең. Бары таяҡ менән япраҡтарҙы ҡыбырҙатып, свежий урындар күренә бит инде. Шул ориентир буйынса шулай итеп можно сығырға. Шуны ҡайһы бер кешеләр бит инде машинаны ҡалдыралар урман ҡырында. Шул ваҡытта нисек тоже лайфхак дип әйтәләр. Кәңәш дип сигнализация ҡуйып китәләр машинаны. Әгәр һин юғалдың икән, 100 метр, 200 метр урман араһында, шул ваҡытта һин сигналды тотоп ала машинаның. Пульттан ебәрәһең дә, и тауышҡа сығып була машина ҡырына. Исемлек итеп алаштығыҙ икән, уже сығып булмай икән. Хәҙерге ваҡытта бөтә телефондарҙа есть программа GPS, навигатор, мадар. Үҙегеҙҙең геоданныйларҙы ҡарарға була, вбивать итеп тигән күк. По навигатору сығырға можно, ориентир алырға тигән күк. Әгәр был да ярҙам итмәй икән, шул осраҡта тимәк ҡотҡарыусылар хеҙмәтенә һеҙгә мөрәжәғәт итергәме? Әйе, шул ваҡытта беҙгә бит инде шылтыраталар. Һеҙҙең отряд нисек эшләй был осраҡта? Biz бөтә информацияны берсе алабыз. Ҡайһында нисә кеше юғалған, ниндәй урманда икән, ниндәй ваҡытта сығып киткәндәр, погодаһына ҡарап бит инде тоже ямғыр яуырға может шул ваҡытта. Беҙгә данныйлар ебәрәләр. Ҡайһы берҙә современный технология, WhatsApp пользуется бит инде бөтәһе лә WhatsApp менән.
Шуңарда геолокация, геоданные бәрхәләр, безнең навигаторман, без шул ук урынга барып үтәбез инде. 15-20 метр расстояние тигән күк радиус эзләп таба сакбыз инде шул. Якынса күпме вакыт китү ихтимал буга? Аны бит инде тоже нигә юлына карап бит инде. Менә без әле яңа гына үткән атнада бер семья югалгайны. Безгә шылтыраттылар, без барып та әйттек, Казарис дигән авыл монда якында. Семья балаһы мен, молодая семья. Яшь гаилә, димәк, Бәшмәк йөргә сыкканнар. Улар хатыны бәләкәс өсөн курккан иде, әйтеп алаштык дип, паника бирелгән бит инде. В итоге без нисек барып беттек, без сирена карттык, безнең машиналар СГУ, сирена, урман ягына без точно урында белдек бит инде кайында барып үтәргә. Шул сигналды ибәргәйнек, шан уларга звонить итәбез. Без ишеттегезме дип. Без ишеттек диләр. Шан әйдәгез без 1-2 минут сиренаман утырабыз. Һез тавышка сыгып карагыз дип безгә якка. Без тоже һез якка будем направляться дигән урман ягына. Шул тавышка бер-берне таптык анда, 200 метр юлдан улар алышканнар инде шул. Һезнең тәҗрибәгездә иң авыр бына ошо эзләүләр нинди булды? Нинди мисал китерә аласыз? Олы яшьтә кешеләр сыгып китәләр урманга, улар нык үзләрен нитеп шәп дип кайберләре бит инде. Югалалар. Тулкынланып китәләр. Тулкынланып китәләр бит инде. Уларның телефоннары кайберләре булмай бит инде. Заманса кораллар түгел. Уларны эзләү кыен була сак инде шул. Шундый вакытларда без уже үзебез эзләйбез шул цепочка буйлап урманды так по квадратам карайбыз инде шул примерный ориентир үзебезгә уже меткалар эшләп китәбез, кайында йөрүне икән, шул икенче зоналарга кирип китәбез, шуларак менә эзләйбез. Димәк, олы кешеләрдә эзләү катмарлы. Була 3-4 көн буе эзләйбез инде, шул 4нче көнне табыла. Шундай да историялар булганы бар. Башкортстанда нисә авария коткару хезмәте эшләй һезнең комитетта? Мин анда әйтмәйм дә, әлеге менә заманда, әлеге вакытта, көненә 3-4 выезд безнең булып торасак, менә булып тора инде. Грибниклар әле менә хәзер самый сезоны башланды. Вот шуларга йөрибез. Булай икенче. Нинди районнарда хезмәтләндерәһегез? Без менә Уфа районында, Уфаның якын тирә районнарда. Һәм бунан тыш тагыла башка районнарга ла бүленгән шулай бит республика. Нисә районга бүленгән, нисә ошондай бәләкәй генә 7 отрядка бит инде, менә 7 зона дигән күк ответственности. Кемдердә Белорецкида, Кумуртау, шундый Мәләвез, Стәлтамак, Малая сакларында әле менә яңа асылды безнең Павловкага бер отряд. Шул иң катмарлы урындар, иң катмарлы райондар дип әйтәйек, эзләү өчен. Урман яклары инде шул Белорецк яклары менә уларда ошо вакытта бәшмәк юсаларны күп була. Һәм буның өчен һезнең ниндидер махсус кораллар, техника етерлек, нинди заманса кораллар бар? Без шундай вакытта бит инде безнең КАМАЗлар бар, авария спасательный автомобильләр бар, квадроцикллар бар, шундай кеше үтә алмаган җирләрдә техника квадроцикллар бар. Һау буенда ял итү сезоны тамамланалар республикала, көн һавай бит инде. Көннәр һаваны. Шулай да барыбер да һау буена ял итәргә сыгылышлар бар, шулай бит. Бу соракта һезнең эшегез нисек оештырыла? Без купальный сезон вакытында бит инде йөрүнек, рейдтар профилактик проводить иттек халык менән. Быел кеше уңа карамаенча батусылар нык күп булды. Үзем минем профессияль дополнительный водолаз булып эшләйм. Безгә звонить итәләр, менә шундый кеше, шундый вакытта баткан икән. Без шул выезжаем водолазная группа, шул кешене эзләйбез инде. Шундый ситуациялар. Һезнең биләмәләр быел, һез караган биләмәләр күпме корбан булды, күпме кеше батып үлде? Минең генә сменала булганда 20 кеше инде.
Бер сменасында. Юк, бер сменасында түгел, менә за сезон. Бер яисендә. Яисендә, минең сменаларына. Тиздән шулай ук бәшмәк киослар һаны арта, барыбер даһа буенда ял төсләр бар. Тамашачыларга нинди кагыйдәләрдә ифтарына төшереп үтерһегез? Нинди теләкләрегез бар? Интернеттен, ну, бәшмәк киюсыларга үзегезде мотор итеп, әйбәт итеп киенеп, урманга сыгыз, якыннарыгызды билдәләгез дигән күп. Шул һау буенда әле купальный сезоны тамамланган дигән күкте әйтергә була, бөтен көннәр һавытты. Шулай да капыл гына бәләгә осраган сакта, тагыла бер тапкыр тамашачыларның ифтарына төшереп үтәйек. Нинди телефон буенча шылтыратып коткаручыларда сакырырга мөмкин? 7-12 дигән номерга звонить итәһез, шул. Һәм коткаручылар Һәт коткаручыларга һезгә хәбәр итәләр. бергә хәбәр итәләр. Әңгәмәгез өчен һезгә зур рәхмәт. Бу еңел булмаган эшегезгә һездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, республика гадәттән тыш хәлләр буенча Дәүләт комитетының авария коткару хезмәте коткаручысы Альфред Шәрәфетдинов белән хәвефсезлек саралары турында һөйләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау сәламәт булыгыз.